Rituko ria rero nigo abakori emeremo goetania chimi isato na 50 be University ya Kisii barobekana goika ase chiabisi chi'omo Vice Chancellor bare nekerenga gi'okogania goakanwa eng'eria yabo. Chibesa nchiatometwe iga chi'abakori egasi, abakori egasi bagaakanwa peanuts, chinchugu gete iga buna ochiria okorutera engoko, bagatebiwa ng'a bono echi nachi chinde bakaira, noo chichire ime iga iga. Mbesa ki bagoteba chiborete? Mbesa ki agoteba chiborete university eye bataigwakana ne chibesa ogende chiaccount chibesa echiche. So for us, we are appealing for him to pay us our dues so that we live peaceably. To make a starting with the, let him pay us the last month salary. So what we are asking is our pay for November because we have been working. And Yes, and arrears. My name is Felista. Egeka egeke nigo abanyanyimbo baika ase chinsemo echio na goturubania omosangererekano oyio ase ogotumeka chi tear gas. Nigo abakori emeremo abwo bateba barache kogenderera korobekana goika ekerero kiabo kiaigurwe. Members, we will be demonstrating daily in this university from today, every day until justice is served to the members. We have a court order, they have ignored the court order. We have tried for negotiations, we have tried courtroom negotiations, but the vice chancellor is becoming adamant. Walimu unapata bandani, mtu amefanya kazi ame part time from 2012 until saa hii hajailipwa, lakini ya kama unampata Monday ako Nairobi, Tuesday ako Australia, nini ako pale, unapata wanatengeneza wana, unapata wanatengeneza t-shirts, t-shirts wanapea ma COD, wanapea madini. Kwani t-shirt ni emergency gani iko nayo? Aborokigwa boigo nigo batangwa gosoa ime y'egeita kia university eyio chingaki omokia oito bokogania gokwana nabateneneri be university eyio otanyarekana. Eric Bosire, Getembe TV.